Nehemia bung 3. Jerusalem kulh bang lamna. Huchiin siampu lianpen Eliashib a unau siampute toh a thou ua, belam kongpi a bawl ua, a hihsiangthou ua, a kongkhakte a tung ua, Hamia insang tanin a hihsiangthou ua, Hananel insang tanin. Amah zomin Jeriko miten a lam uhi. Amau zomin Imri tapa Zakkur in a lam hi. Hasena tapaten ngasa kongpi a hih ua, a inkamte a khung ua, a kongkhakte a tung ua, a kalhnate leh a kalhna tawnte. Amau zomin Uria tapa Hakoz tapa Meremot in a bawl hoih hi. Amaute zomin Berekia tapa Mesulam, Meshezabel tapa in a bawl hoih hi. Amaute zomin Bana tapa Zadok in a bawl hoih hi. Amaute zomin Tekoa miten a bawl hoih ua, himahleh a miliante un a toupa uh nasepna ah a nak pan nuam kei uhi. Kongpi lui pen Pesia tapa Jehoiada leh Besodia tapa Mesulam in a bawl hoih ua, a inkam a khung ua, a kongkhakte a tung ua, a kalhnate leh a kalhna tawnte toh. Amaute zomin Gibeon mi Melatia leh Meronot mi Jadon, Gibeon mite, Mizpa mite, luipi khen a ukpipa laltutphah toh kizomten a bawl hoih uhi. Amah zomin Harhaia dangkaeng sek mite tapa Uziel in a bawl hoih hi. Amah zomin gimlim bawl mite tapa Hanania in a bawl hoih a, kulhbang za tanpha in Jerusalem a bubitsak uhi. Amaute zomin Jerusalem seh kimkhat a vaihawmpa Hur tapa Rephaia in a bawl hoih hi. Amaute zomin Harumaph tapa Jedaia in ama in sun hialin a bawl hoih hi. Huan amah zomin Hasabneia tapa Hattus in a bawl hoih hi. Malkija Harim tapa leh Pahath Moab tapa Hasub in a mun dang leh meipi insang a bawl hoih uhi. Amah zomin Jerusalem seh kimkhat a vaihawmpa Hallohesh tapa Shallum in amah leh a tanaute toh a bawl hoih uhi. Guam kongpi pen Hanun leh Janoah a tengten a bawl hoih ua, a lam ua, a kongkhakte a tung ua, a kalhnate leh a kalhna tawnte leh ekvum kongpi lam a kulhbang tong 1000 toh. Huchiin Beth Hakerem seh leh seh a vaihawmpa Rekab tapa Malkija in ekvum kongpi a bawl hoih a, a kongkhakte, a kalhnate leh a tunga kalhnate tawnte a lam hi. Mizpa seh a vaihawmpa Kolhohez tapa Shallum in tuikhuk kongpi a bawl hoih a, a lam a, a vuk a, a kongkhakte, kalhnate leh kalhna tawnte leh kumpipa huan kianga Siloah dilbang David khopi akipan a sukpai leichial tanin a bawl hi. Amah nungin Azbuk tapa Nehemia, Bethzur gam kimkhat a vaihawmpan David han toh kimaituah mun leh dil bawltawm chiang leh mihatte in tanin a bawl hoih hi. Kulhbang bawlna a nasem Levite. Amah nungin Levi Bani tapa Rehum ten a bawl hoih uhi. Huan amah zomin Keila seh kimkhat a vaihawmpa Hasabia in ama seh dingin a bawl hoih hi. Amah nungin a unaute uh Keila seh kimkhat a vaihawmpa Henadad tapa Bevai in a bawl hoih hi. Amah zomin Mizpa vaihawmpa Jesua tapa Ezer in seh dang kulhbang kawina tak ah galvan koihkhawmna tan a paitouhna sun in a bawl hoih hi. Amah nungin Zabbai tapa Baruk in seh dang kulhbang kawina akipan siampu lianpen Eliashib in kongkhak chiang a bawl hoih hi. Amah nungin Hakkoz tapa, Uria tapa, Meremot in seh dang Eliasib in kongkhak akipan Eliasib in tawpna chiang a bawl hoih hi. Kulhbang bawlna a nasem siampute, amah nungin phaizang mite siampute a bawl hoih uhi. Amaute tungah Benjamin leh Hassub in a in pha un a bawl hoih ua, amau nungin Anania tapa, Maaseia tapa, Azaria in ama in sik ah a bawl hoih hi. Amah nungin Henadad tapa Binnui in seh dang Azaria in akipan kulhbang kawina tan leh a ning chiang a bawl hoih hi. Uzai tapa Palal in kulhbang kawina sun chiang a bawl hoih a, kumpipa in a tungnung zaw akipan hong ding khetou insang venna pisa kianga om toh, amah nungin Paros tapa Pedaia leh temple nasem Ophel a tengteng suahlam pang tui kongpi leh insang lawkkhia zawn tan a bawl hoih hi. Kulhbang bawlna a nasemtu dangte, amah khitin Tekoa miten seh dang Ophel kulhbang chiang pha insang thupi ding khetou sun in a bawl hoih uhi. Siamputen sakol kongpi tunglam michih in ama intung sun chiat in a bawl hoih uhi. Amaute nungin Immer tapa Zadok in ama intung sun tou chiang a bawl hoih hi. Amah nungin suahlam kongpi ngakpa Sekania tapa Semaia in a bawl hoih hi. Amah nungin Semaia tapa Hanania leh Zalap tapa gukna Hanun in seh dang a bawl hoih uhi. Amah nungin Berekia tapa Mesulam in a dan tan tungzawn a bawl hoih hi. Amah nungin dangkaeng sek mite tapa Malkija in Nethinemte in leh sumsin mite in chiang Hammipkat kongpi zawn chiang leh a ning a kahtouhna chiang a bawl hoih hi. Huan a ning a kahtouhna leh belam kongpi kikal dangkaeng sek mite leh sumsin miten a bawl hoih uhi.